Noah in tembaw kum bangzah lam takpi hiam? Pawlkhatte in kum 120 ci, pawlkhatte in kum 100 ci. Koi pen kician ding hiam? Tua ciang Piancil a lian 6 a neu 15na ah Noah i tembaw lam pen a saunapi 450, a zainapi 75, a sannapi 40 pi 5, leltakah leitung bupa om ganhing nuntakna nei khempeuh a kop a kop ci lai. Tua tembaw cia lelah a ta zo mawk ding hiam? Hih dotna pen dotna hoih khat hi a, zong a kidong mahmah, tang a kipan ci mai ni, a kidong pha mahmah khat ahi hi. Tua hi in a masa a kum tawh kisai tawmcik a en masa lehang, kum 120 cih pen a taktaka kum 120 sung Noah in tembaw lam hi cih bang om lo hi. Tembaw lam a kipat ma deuh in ah, Pasian in ah kampau khat na na nei a, tua tengah bang ci hiam cih leh Piancil a lian 6 a neu 3na ah, Topa in mihingte tawh ka kha teng tul lo ding hi, bang hang hiam cih leh amah in ah ci le sa, amah in ah ci le sa nei hi, amah pen ci le sa hi. Tua hi in a ni pen kum 120 hi ding hi ci. Hi in tua tawh kisai a khiatna a ke a, Lai Siangtho kiteina tuamtuam om in ah, ka kha in ah mihingte lai ni lo, ahih kei leh mihingte tawh kiphin ni lo lo ding hi. Mihingte pen ci le sa hi. Tua hi in kum 120 bek thuak lai ning a kici zong om a, kum 120 bek nungta ding hi cihna zong om hi. In koi koi ci ta lehang kum 120 sung tembaw lam ding hi ci lo hi. Kum 120 sung thuak lai ning in tua khit teh thu khen ta ning zong ci tuan lo hi. Ahi zongin hih kum 120 kila a tembaw lamna hun pen kum 120 hi a kici ahi hi. Tua hi in ah kamzat tangzanga a kici hi a, en zong, ei sungah zong tampi takin ci a, Mangkangte zong ci a, mi tampi takte zong ci hi. Ahi zong den a gen mah bangin a Lai Siangtho en tektek lehang bel tua cih laulau theih nading om lo hi. Ahi zong bangbang hileh Noah in hun tampi tak la a thu gen ahihna kithei a, Thuciam Thak sung bangah zong thu nak gen mahmah in ah, dikna thu, Pasian dikna thu nakpi tak gen hi cih zong kimu hi. Kum tampi tak zong gen hileh kilawm hi. A kumte, ama kum phazah le Pasian i hopihna cih dante i et teh, kum 100 sung khawng bel hileh bel kilawm peuhmah hi. Ama Pasian a hopihna, amah tua kum bangzah pha, tua ciangah tuicin ong tun ciang cih dan a huampi khat in ah tuat to lehang kum 100 kim bel hi limlim le kilawm hi. In ahi zong den a i gen mah bangin ahi sitset bel a Lai Siangtho sungah siang taka ong gen lo ahih teh gen thei khang. A banah, hih dotna banah en lehang koi pen kician hiam ci a, kician lian zong hoih takin ah i gen theih lian zong om kei. A nih in ah a kum 100 hi a, kum 120 ahi zong a nih in ah tembaw lam hun sung hi lah ci kei. Tua zah khit teh, kum tua zah khit lian teh tuicin tung ding hi, tua kipan in cih bang zong lah gen lo ahih teh tua tawh kisai i ci koih ni in ah. Ahi zong dotna nihna pai lehang, a tembaw sauna pen pi 450, a zaina pen pi 75, a sanna pen pi 45 ci. Tua kim mah bel hi tuak hi. In hih tengah a kammal kibik cih kammal kizang in ah, Hebrew-te amah ci in ah, Hebrew-te amah cih pen, hih Lai Siangtho pen Mosi tungtawn a Pasian hong gelh hi in ah, Mosi in a pilna pen Egypt-te kiang pan a lak hi diak ci lehang, Pasian in tuate tungtawn mah zong hopih a, a zangsak hiam bel thei khang. Amah cih ciangin ah, tong khat, ei cih danin ah tong khat, kibik khat i cih zong tong khat hi sam in, tong a kibik cih kammal bel Latin lai hi in ah, a kiu cihna maw, Latin a kiu cih pen cubic, cubim pan a hong pai hi in ah tua tong khat. In Egypt-te i tong khat bel lema 21 tang khawng pha hi tuak. In ahi zong a limlimin kiu cih tawh kigen ahih teh tong khat ci lehang, a tawm penpen bel lema 18 panin ah 22 kikal khawng bel hi ding in ah Lai Siangtho siam a tamzaw in ah um uh hi. siangtaka gen nuam pianten bel lema 21 ci nuam pian uh a, ahi zongin a tamzaw in bel ci lian nuam lo in ah, lema 17, 18 khawng khat a kipan 22 kikal teng ci uh hi. In tua dan ahih leh, Noah i tembaw pen a sauna pi 400 le pi 50 sang sau zaw deuh kha thei ding hi. Gentehna in ah tua tong khat a cihna vuah lema 21 bang ahi a le bel, pi 450 sang sau zaw tham pian ding hi. Ahi zong bangbang hi leh 450 sau, 45 sang, tha 3 pha, tua khit teh pi 75 zai cih pen, tua sa neu zaw lo limlim ding ci ni. In hih tawh kisai den a i gen mah bang hih thudong pen in ah zong tua cia lel takah leitungah ganhing khempeuh ta ding hiam cih dotna ahi hi. Mi tampi takte in ah zong a dot uh thu ahi hi. Zong a dot huai mah ahi hi. In Piancil lian 6 a neu 16na tua tembaw in ah tha thum nei a, Piancil lian 6 a neu 14na ah khan tampi om hi cih. Tua ciang a tembaw i golna le a khan tampi omna le ama i that bangzah pha cih a huam in ah ong gen hi. Tua val bel bangmah ong gen lo hi. Ganhingte ta hiam cih tawh kisai ah, a huam in ah i ci ngaihsut pak lehang tui sung ganhingte pa lo hi photphot maw tua. Tui sung ganhingte pen, mipilte na gen uh teh leilaka om ganhing sangin ah tui sunga om ganhing tamzaw thamtham hi ci uh hi. Hi in tua Noah i tembaw ah tui sunga ganhingte pa lo hi photphot. Leilaka ganhingte tuate hi ding hi. In a kop a kop a a cih hangin a pawlkhatte bangin a khangcingsa hi khol lo a, a no lai pian, a hia a kop bel hi in ah, a neu lai pian hi kha ding. Bang hang hiam cih leh tua a tui, a tembaw sung mahmah zong a ni 150 bang mah om uh ahih ciang maw. A neu pian lai, a hi milhmelh lai in ah a nu le a pa lut leh a tembaw sungah a om hun sung tengah zong na picing man gawp lel kha ding cih khawng mah teh, ngaihsut huai bilbel nong mah hi. Hi in tua bang hi leh a picing lawsa hi lo in ah a hoih bek cia lian khan lut uh hi leh bel tampi tak zong nuam tuam ve maw. Ahi zong tuate zong tua ci koih phot ni in. Hih tengah, a diakdiak in ah, hih lamsang tawh kisai kum tampi tak a na study a na bawl, tua ciangin ah mi dotnate zong a na dawngdawng John Hood Murphy a kici pa in ah, a laibu zong gelh in Noah's Ark, a Feasibility Study ci. A dang zong gelh in ah, tua ama i gelhnate ah a huam in a genna ah, tua cia, tua cia, tua cia pha ahih teh, a cubic, a pi tawh a tua ciangin ah 2.7 million maw, teng 27 bang suah hi. Ama i square foot dan, tua dan a tua hi in cin. Tua a gen khit teh bang ci hiam cih leh, tua zah i a langtang khawng zang lehang, a langval deuh zang lehang, tu cia a pha maw, tu keel ahi lo, tu cia a pha ganhing tua dan in ah koih lehang teng 125,000 bang ta ding hi ci. In, leitunga ganhingte, 15% bek maw, za a 15 ciang khawng bek pen tu sang gol zaw hi ci. Cihnopna ah za a 85 pen tu sanga neu zaw ganhingte maw. Tua ciangin ah tua ganhingte zong, ganhing nam khempeuh, a nam ci ning gentehna, ui bang hi leh, uinu, uipa, uipi, uital ci mai ni. Tua tegel hi lel kha ding ahi ve. Tu laitak bangin a gen uh ciang bel, ui nam, nidangin ah ui nam 400 val bang pha ci, tun 600, 700 bang pha a ci zong om in ah. Ahi hangah ui hi lel. A nam khempeuh hi leh bel tam ven cin maw. Ahi hang, ui ahih leh ui, a nu le a pa, vok ahih leh vok, a nu le a pa. Tuate tungtawna amah kikahbia toto, kikahbia toto, a nam hong khang toto hi lel in. Tua a original teng ci mai ni. Tua teng dan kikoih hi leh, dimtuak dek suai lo hi. Hoihtakin a tuat uh ciangun ah dimtuak lo hi. Hih pa in ah tua, Hood Murphy kici pa bangin ah, aman bang ci hiam cih leh leitungah, leilaka om ganhing tua dana a pai a, a nupa kopkop a, a lut thei ding ganhing a nam in ah nam 8,000 pha hi ci bek hi. Nam 8,000 bek pha ahih leh bel kikol khia mahmah lai ding ci hi. In pawlkhatte in ah, amau i, a tua dana, a nampi dana la loin tawmcik khat gen a ui bang hi leh, a muk sau zaw deuh leh, a tawt zaw deuh ci a, tawmcik khat neu seksuk uh hi in ah, tuate pawlkhat bangin ah, nam 25,000 ciang bang om inteh ci uh hi. Nam 25,000 ciang bang omsak phial ta leu zong, tua amau i saih tawh a tuat uh teh, tua tembaw sungah ta peuhmah hi, dim peuhmah lo hi, ci-in ah gen hi. Tua hi in a tawpna a tomin gen lehang hih Howard Murphy i, ama i study na dena i gen, Noah's Ark, a feasibility study cih laibu ah ahi zongin, tua khit ciangin ah article ah a gelh, Resource for Answering the Critics of Noah's Ark a cih, tua laibute ah gen in ah, tua ciang a tawpna aman bang ci hiam cih leh, hih tawh kisai mipil mahmah 1200 bangte i genna le amau i study na, amau i la sinna, amau i kanna tawh kisai a khupna man bang ci hiam cih leh, hih tembaw sungah ganhing hizah ta kenteh cih pen a hai vai phial ngaihsut theih loh man hi, dim peuhmah lo hi. Tuate sangin a ngaihsut huai zaw, ganhing tua zah i ek, mi giat bek in ah nisimin siak den uh ai tam, koici ai tam cih khawng ngaihsut huai zaw sang, a an ding uh, a tui ding uh, an koici, an ding zong bel kiguang thei kha mah in cin, ta phial mah in cin, a hiang tua zahta a banbana pia zo uh hiam cih khawng ngaihsut huai sa zaw phial ing ci hi, zong ahi mah hi. Tembaw sungah hi mawk ahih cianga siak zek kei leu bel thei khang mate, koici uh hiam a, a tawlam khawng vang suksak a, tui sunga leng suak dinga bawl uh hiam, koici uh hiam thei khang. Pasian in a tawmin a pilna zong pia in cin, tui a lut lo ding a, a kisin cip, a kikhup cip dinga a bawl hi in, ahi zong, a sungah bangteng taktak piang cih thei lo, a golna le that bangzah pha khan tampi om cih hong gen hi bek a, dena i gen mah bangin hoihtaka a na tuatte na leitunga ganhing omte pen a gol tam het lo mate, 15% pen tu sang gol zaw ci bek mawk ahih teh, a gol taktak teng kaikhawm lehang zong za tam khak lo het lo ding a na hi hi. Tua hi na, a dang lellel te bel ahih leh, inn kiu khawng, inn tung khawng, inn pang khawng a bawm liklek ding vive hi phial ding a, tua lo, tua tu ciacia te pawl zong bel hon khat om in cin cin hi, mun khak tuak het lo hi. Hoihtaka a na sinte, hoihtaka a na kante in ah, baih ngaihsut mahmah uh a, a tat ding le tat loh ding lungkham huai lo, a lang nangawn a dimdiam a ci nuam phial uh hi. Tua ahih manin ah hih dotna ah pai kik lehang, tua cia lellel ah te, ganhing a kop a kop in ci lai ci maw. Tua cia lellel ah ganhing tua zah a ta diam, mipilte dawnna ah tat lo ding hi, dim zong dim zo lo lai ding hi cih tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.